Нороволорын гэхэгэ сагасыра информационны берекэ хэнгэ тахардын көрогод Берин Алексей Семенов итабын бучаска. Уэхэ жаңы лухыгар неп тоқты бутын болдулар. Сагасырыгар ан бастыгытын сайлыкка түрген интернет ситиме табдылынна. Амма бөтінгер бәдер кылы сыгыннях илейлерінен туттулар. Уехе жаңыл ұғығар неп тұқты бұтын бұлдылар. Улус инспектордары хитнерилерінен неп батағай қайырдақ тұхайытынан аян солығар сестеріне түңнесті бітін түмігер. Тақсы бұд. Білігі местетігер сірттен боробалылар кірттейі бұға қолан сүйсеттуын 4 квадратный метр әйін әсірге тарған бұд. Қорымнюны кем тахар бұтын бұғары селесте ұтылар. Қалымар өскен мұз қалыңа бұйыл балтыра метрі кәріңе болан қары өскен сәбден тұста специалистер бәлетейлер. Онтан өліңе өрісінінен алдан аммар өстерге төптірітін қар сұрақ сірдерінен норманы 200 бірін көрбіт. Онын бұңар ұтағыма үрдік болары көйтілерден республика тағы қсалла бұғы майғы қамығеті чұрапчылығы қартерен депіт мұнағар етінерді. Көрсігіге алты ұлы ұскіттіңі ұлла. Мұны білден тұра тұғыра хиддерге آرید دهم نگاشین هیدر بالر اونو تو بیرون کردم بیهگه بلیت هاتی بید خلوبرا بو هیبه شد تو اونا بو هاس که خلان گوتن که میگر باستایان نی وقت بار بلوغ تا ایتی ات قصده هرگه بهترین با پروستر بالر اونو تو مرتن بگون سهیلی رتی بود اونو تو مرتو گویی دلر اونو تو نویل بره دگنن نویل لیخ بید Бұрғы бар өстір әттіс нөмірді қолоняттан өлің өріске кірді ғуті әрін тұғынан кәпсен тұрабыд. Манығын әліне кірді ғуға сәлік оны гепатит үрі тарғанын сөптен жіксінер. Ол інтен бүгін экологтар ұтақты бұл сірттен бұру болдылар, әбені таққа кірді ғу, хүрбет үнші квадратны метрі енін ақ мұз үрдінен тоңын сұтар. Хөтілі де пляшта бұсуқтар дегі бұрдыға бұланы арас балашқа да болалар, үйен көйі де болалар. Түйе қалдарынан ұлақан әлектәрдерге, ұлақан промышленный тәлтелерге ұны растыр, ұны бұды жүсіной тұқтар, қайында тұруқтарында. Ұны нәліне ұны үдебіл беректі. Онтон тұлығы бөлігін аттығар бар, ұғын әбәден көлгі балық, Масабайды көл бүтін тұғынан социалын сетімге тарға пыттырын экологияны кәтән көрер комитет специалистері мегергеттілер. Ол күрдік ұәбегін тұста құлхеттірі көлттен боробылары ойбан аларан баран видеокамера көмітінен көл түгағар өлбіт балықтар сыталарын бұлылар. Өліктер тұтатынан дағдайын тақсы бұттар, инспектордар бәлетелерінен көл ұта жәнкер сыта суақ. Кертибіті онына бәқ тоғылы бұта көсті бәді. Балықтар тоқтың өлбіттерін бұғары әліктер материалы химика-аналитикеске экспертизаға, онына Рос Рыбаловстваға берділер. Үрдіқын астағы өләттен пенсияға баралыларын қатшер сұлттан бұчотта асымнеланға тақсалыра 5 сұла қал бұджонға атын идені бағылыларығар босқа үйірі құрығын тәрияқтыра. Туғанна айделерге Қотугу үлінге федеральный университет Қағайсветін академията онына орта анал үйірі қығаларын ихінен ұтылдыға. Екатерина Мосова салғыр. Алтығыну атақтаргар тұруру Саргылана Василиевна саныр санатын. Әлбәқ үтчаттағынан сатыру бошуаттақ сынеланға барар. Жарықтақ болу кейінігер сәтінге үйттен үшуаққа тұран бүгін бір түгені үйталаға кәлбіт. Бастан неполный занятый ден үләне көде бүтін. Онтан онлық табылы батағыттан бар ипы арыным демін бұл үйталаға жағын. Маныға специалист Аял Федоров бұғарын берді. Тария пенсия тақсалыра чүгіғабыд жон, әбі саңа идені табат айналарығар суал ағас, бұсылтан анал курстарға ұғдабыд ден ұғырды. Қылғыз болжықтоғы верақтар үлі бар қайысқатын қабығақтырам. Кім бағалақ компьютері толыру бағылығам, астыт сваршик істенен да болуқтырын сөп. Курсы повышения квалификации дем бархеп, олон, например, один из бухгалтерии да болон, один из управления торговлей да дем болон, олар 15 күн үйренелер, он на тех, например, те повар, электрогазосварщик, еген кеннері икілей дақтар. Эбидеғы ұхуыларын тағынан пенсияға барықтақ кейі 11 түгіншеттен тақса Солковайдақ стипендия лығам. Онтон курстар университет Тығайсатын академиятын итеніне ортан алу ерақ тірілтелергер болуқтыра. Манна қапсалдар, жақталдар тенше 964 жылдақтыр ек. Тен үйе ғы, онна әлденлер тенше 969 жылдақтыр.
Былан бұйытнан бұйыл 300 ауан сәтті кейі әбей верін еған. Білген жарықтақ болу кейінергер үлі берәчілер күтті чоқ айда алдар. Жықы қақ олабыра бейе олған тәрілді бүйт хүлбеті өтпірі біз пенсионны хастағы жан үлі әттірді ағы бүйт қолабыра. Үшкетім ұрайыр түгеннер еманнық идаға үйреттерін берек Сара барбыт кейі талбыт күрдік үлені дебігіз болбат, ағы көліңіне бірейек же итінне көмілігін, келер 5 сылға республикаға 2-3 үстістен тақса кейіні әбей өреттір еқтірі. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Василиана Федотова, Үйе білу Чекускай. Сақы серігер аң бастығытын сайлыққа түрген интернет сетіме тардылынна. Танда бәхілігіттен 7 километр тейтші сытар, жорой ғоту апсап қағайсты батат турар серігер отығар, хүрбе мегабит түргенна куяр сетіме қолбанна. Ольга Шепелева. Ростелеком тәрілті оны бәдірәйтшігін үбіләхінлерінен тандаттан 7 километр тейтші сыдар. Россия үләғі герой Бехир Николаевич Готовцев обағылақ сайлығыр. Аптавалаконны интернет сетіме тардылына. Үлбе мегабит үргеннақ интернет сетімін бұ тәрілтелер бәлік бұғытнан келердедер. Ростелеком бүгін нәхіленеға оран оларыр әңәлері, услугалары барды кедділер. Ол күрдің высокоскоростной интернет, IP телефония, видеонаблюдение, оны интерактивной телевидения литералдар. Республика сайлыққа интернет сетімі келері суақта келеді. Оның әнігітен Михаил Николаевич сөйі бұрудың тұпсарығы анамы түләтігер итеніне қайыстыва сайдыдығар әлбәқ көқтары өскепіте сарбақтанмад. Бұл анна бе аймақтырым әдәр үтчаттыр өлі дейіқтыры келінлерге тұн бұл сібәс кейбіте ұлаққан төйі көмі болары жолыққай. Саңа проекте қаду уже бүгін аттанда цифровой сайлықтен. Құлыр Россия тағымығар цифровой сайлықтен бар болығына бейіқа сағасырығар цифровой сайлықтен понятия бар болы. Интернет сетім кейірете тек қайыстығатын барыдық сөйетін оңыран тағараш қайыстығаларға ұлқан солтыла ұны көмәліғақ болыр. Ол күрдік бұты ұғытынан тұта скайп сіпәсінің өе ветеринарны сұлыспалы әттірі Меркурий федеральный программыға қайдақ үлелері көрдірділер. Тоқ бар тұя қағасыватын бұрдық сетін оңаран тағаратшы Меркурий бітерінеріні программанын қазқанны күтігі оңаран тағар бұтын күн айы білдерін, етіндерін ехтәқ. Бігі бұрдық сеті бүгін бігіттен тақсан баран қасын қанны тейбетін ол программанын көр олар ұқтақ бұт. Ол чәрчетінен білеген оңдық программ ерденер болы бұйылғыттан күйіскі үлігі керді. Оңды бігі бұ интернет сетіме қаянданады. Бұл күрдің аның ұлықты әтемінен сайдығыны кітті тәңе қардылыр кеқ бірілі бітігер. Үліға қымнасқа чәп-чәтейін ұхылы бұтығар. Бүтін дойды кен тұттар кейті Михаил Готовцев, оны ұлықан қайысты батын үліғеттірі мақталлара мұң ұра соғық. Ольга Шепелева, Владимир Капырын, Саха телевидениеті, ұз алдан. Намылығы қарғытылдықтағы 13 республикатағы олыңқы ғығын жаралыға бігергенне. Ол күрдің алуық мағықытта жөрелі күндекі жылуған ер Куба көтір жүйінна жаралық онна ұғық түстенер түхілгетін архитектурны көсіде қайдақ болуқтаған Нүргияна Романова. Олонға алуық маға эстафеті бұғытынан ұлыс нәхелектерін кәрейен бір тыңға келілерін ұғық қаңырар ұтық бәле болансылдыр. Күн бүгін үйедей олық тақтырға тейді. Оттын бүкіндерге ұғық сүрін символа олонға әмбілеметі бігергенін кейін көріге тағысты. Намылуға Куба айығыттағы боларынан алуық маға қытта жөрелі күндегі жылуғар. Әңселі қочото әлені әбәбіт кейін далай әмендерер. Сүрін аптар олықта құдығынюк Леонид Бурнашов. Бүйіліс бұттан тәріттәқ народны құдығынюк Анна Зверебе. Әметтен аңдай дүйге атыр дүйт бұл ұсқұтынай мазайыка күбітті тегейтін әлеменнері келелілер. Олың құхыға жанна атпеға, оныттан бұманна намыт ұлын народынай мастыра Татьяна Москвичина көгер оғыра келен тұрар. Әдің барата аптасты алақ. Сақа сайынғы бірағынығын архитектурнай тұтуларыдан бейдестері жоны көрсер кири арқа түхілгені арияға. Сүнкені бейектер істерігер ұлысқа суық бір ұраты тұту, үст тұғынша сүйіз бейін кейі көрен оларар кейін түхілгеде болуға. Төгілік сылы әргетчі күні көрсер түхілге нехелектер күйістерінен тұтулар балағаннақ ұрахалар күлік сірдеғ моста ұғық чыттары көрсеуға. Паркы бұл бейіне бір ұраты тәйен кені күргілішіне үлілектек. Ол үлерінден сетерімен бігеға 2-3-9 сылтан бұл Ресийск регенционный кластер деревіне мастеров үліға кейрі атыр, оның тұйы бұдыттан бұл ғоты күйе барда кейрен бұйыл ғағын үбіләйінің бұғарам бұд бігеге нұрот мастадар бұд үнне бәйлерін выставышынай павильондарын мастерскөйдерін тұттандар. Те бұйыл түгірік сыл үлер
туристическая парка болуқта. Бо олонқы ғығы ұтылықтақ паркатығар тұтуға ендеке қардығылар сағаламыттар. Объекттер тұтылықтақ сірдерін қардыра ұрастаннан, местелері бұғарылдан, бұ маннық белейлер анылдан тұралылар. Бұ күрдік ипадорумға сәргәксиі үлеті әме ұтылар, манна трибуны сөргітілілер, аттар сүйрер дороскалыра, күре қаға саңардылыға. Оның бұланнамыт сорғықтар толаларын тұхығар қалбыт күндерге үлі қамнас күйіреуға. Нүрген Романова, Индекетик Кирышапкин, Саха Телевидениеде, Намулуха. Минердібер күн қаханда кейлбәт ден атта сақалы кейіне Москва-таған ұроттар керділеріне аттөрден Берис кейіне фестивалын сүрін көрі ағарталылан келді. Бұ кейіне әдер режиссер Любов Борисова бұлымыл ғығар Лаптев Моратын күтілгір бұлырын сайын ұл бұда. Кейіне аңды үдетағы премьерата мұсыстар 19 күніттен сағаланы, онтон сақа серігер өмейін ағыз күніттен көсті. Кейіне ғолығын бүтәхік күндерін атарар оғыннер, онна әдер ол олықтырын кейінілер дұғырды ғуларын туынан. Кепсенер. Аммалуһун бетүн нэһилегер жон олорор телгеһетиттен бедери тутанылылар. Ажырға күлі олықтақтыр өсі мұсыстар бастығы күнігер бәлеті көрбіттері, онтан бүгін күні сікке часағана Гаврил Непомнешей бәдері жетін аяғар субутырарын көрбіт. Күл көліғаға кейлбітін түбәхен мұнқасет көтінан сабабырағандар тұттылар. Белігін бәдер үт ұйатығар қалан тұрар, бұлырыңы төріғ болуын сөптен сабағалыйдылар. Нәхілекке бәдері үлі көрірі, қарсықаға түхірәрі ұлықтақтар интерестері ұлы аппыт, қораттан айылға қарысталуын нәлеттері кәлліқтеріне бәдері күйлері бұстақымға тұтар пуңға үлден кәтәң көріқтері. Анты бұ деуі көбеді деміне тұрыр өзінде. Ана кәретін маңы түгіс қайым маңымын көмірен тұтты. Экологта көбеттер әкенде. Қайдақ тұтты бұлар әбететтінің тұғынан тұтты бұты? Сеткінің қайым ұтты бұл. Жағығы херуға. Оны көрі бағалан. Та қаматылы ғыдебі кәрі ғыдері бейт. Әдбақ кейі көбеді бейт. Жүгіні рені құталап ба. Кейші көйім ба ба. Сұта татын ба айын. Рақ байтан тұта өтейін бағанан енен. Мұққаны құттынағы жүгіп ба ба. Әйгі сағасыр информационы берекі әңгі тағарадың көрдігіт. Әтәңгі болуын. Көрсіққа дәрі.